hende awe meinta bo mester di un milagro i Dios libra bo di depresion, soledad. Tin hende mester di un milagro di sanacion awe meinta. Tin hende awe meinta bo matrimonio mester di un milagro. Mi ke bisa bo bin purba i smak ku Dios ta bon. God is real. Dios ta real di berdad. Dios bendiciona bo awe meinta. E tema ta Mi tin mester di un milager. O Dios, o Dios te bai hasi algo maraviyoso awe mei. E Dios di milager, e Dios ta bai hasi algo grandi den bo bida awe mei. Si bo tin fe, lo bo mira e gloria di Dios. Pa milager tuma lugar e kondishon esenshal ta di kere Dios. Palabra di Dios bisa esnan ku ta bini mester kere ku e ta rekompensá esnan ku busk'é. Busk'é awe mainda di henter bo kurason. Bo sirkunstansha lo no lo no ta mesun kos. Tur hende kibrá ku awe mainta lo bin ku fe na e lugá aki, na e lugá di enkuentro, na e tèmpel di maraviya awe mainta, e tèmpel di milagro. Ruman lo bin bou di lágrima, pero mi ta garantisa bo den e nòmber di Hesus, bo sirkunstansha lo ta transforma. Esaki ta fe, bo tin di kere awe mainta. Tur hende den un pos, den un pos di debe, den un pos di depreshon, den un pos di soledat, un multitut di problema rondona bo. O enfrentando retonan ku bo no ta mira salida, desesperashon so bo no tin salida pa e situashon finansiero ekonómiko ei. O awe meinta bo ta sirbi e Dios ku a bisa e disipelnan, Bai, kue un piská i den su boka boso lo haña, boso lo haña Plaka pa paga bela. E Dios ku ta hasi milager. E Dios ku hasi zeta flui. E Dios ku kambia awa den biña. Oh, awe mente tin un hende kisa bo matrimonio bo a bai tur kaminda kaba. Bo relashon ta disfunshonal. Boso bai sikólogo, konseheronan. Ba bai coach, enfin, pa bo situacion emocional, bo situacion familiar, pero e cos ta bira cada dia pior. Mi ke invita bo obviamente experiencia e poder di Dios pa cambia awa den biña den e tempel di milagro obviamente. Sali bo bin. Sa ki ta fe. Fe, Señor cu nan bai e leprosonan cu ta shushi e di bai mustra boso mes e sacerdote. Bai si ku ruman Ysenia bo e mainta enfermonan esnan kansá i kargá, paso na kaminda ya lo bo ta saná. Skucha bon, tuma bon nota ku no ta nan a kura promé ku nan a binse ku e saserdote. Si nan fe, nan fe den Dios hasi diferensha. Obviamente na caminda mi ke bisa bo e Dios ei ta bai move den un forma maravilloso awe mainta. O si awe mainta un bia mas bo barco ta nabegando den un tempo di tempestad. Min sa kue ta e barco matrimonial, bo yunan. O tin un crisis den bo casa awe mainta. Bientu na ta contrario. I bo ta sinti ku bo barku ta sink i bo no ta mira manera mas. Ya bo barku ta yenando ku awa i e ta sink. Bo tin mester di un man maravioso. Bo tin mester di Dios papia un milagro awemente, reprende tur bientu, reprende tur ola, reprende tur loke lanta kontra bo. O awemente si bo tin fe lo bo mira e man di Dios den lugar ki mi ke bisa bo. Pasobra Dios hasi un milagro dual awe mainta den e bida aki i e milagro di transformashon prepará pa eternidat. Kuantu bia ora el a sana hende di ku nan, Bo fe a salba bo na promé lugá. Salba bo di pèrdishon, salba bo di morto eterno, salba bo di kondenashon, salba bo di sufri e konsekuensha di piká. Pero huntu ku salbashon bo ta wòrdu saná. Anto Dios kla pa hasi bo kompleto awe meinta. E ke hasi bo kompleto, no unu ke mende saná bo awe meinta. E ke restourá bo awe meinta. Restourá bo bida, restourá bo speransa. Restourá bo salbashon. Awe mi ta hendenan den situashon ku tin un yu manera e historia nos lo para ketu na dje meinta. Yunan ka pèrdè kaminda, yunan rebelde. Bo ta putiendo pidiendo Dios, Señor, touch e yu ei hal'é. Manera e mama a bisa, Tata, mi mi yu ta teriblemente poseí. Oh, awe ku ken mi ta papia? Ku ken awe mi den bo salú? Den ki área di bida bo mester di intervenshon sobrenatural? Ba duna tur loke por duna kaba. Pa gefa bo mihó shot, pero e situashon ta bira pió. Dòkternan a baha kabes. Psicologonan a baha cabes. Na scol nan a give up riba e yu. Minsa, Oh, boso a bay diferente sesion di counseling, pero ya e psicologo a bisa no tin sentido mas. E matrimonio aki no por resolve mas. E relacion di pareha miyon boso habri for di otro. No. Oh, awe mi tin un hende bara na cadena cu ya nan a give up. El a cay tanto bia. Cuando mi sinti di bal la pena neem op mas. Chemo no ta traha mas. Operacion no ta un opcion mas. Cu ken mi ta papia awe mainta? Pero Dios, mi ke invita bo awe mainta bin experiencia y bin mira e Dios di milagernan awe mainta. Si bo ke, si bo tin fe lo bo mira e gloria di Dios. Tin hende cu a lo experiencia Intervencion divino den bo circunstancianan. Bisti bo paña na e momento aki. Sali bin e tempel di milager awe mainta y mira cu Dios ta real den e lugar aki. Pasobra bo ta bin na e cas di presencia di Dios awe mainta. Caya Colonel Kai Winkel number 30, cu ken mi ta papia awe mainta? Den bo salud, den bo finansa, den bo relacion cu Dios. Un hende cu ta friu friu leu for di Dios. Manera e yu pródigo, bo termina den chiké di porko, pero bo ke Señor saká bo. Bo ta tumbá e bou flecha dje enemigu alkansá, pero bo no sa kon lanta. Bo ta mará na kadenanan. Bo ta mará na bisionan. Bo ta pará na un karakter ku tin bo tantu sufriendo, pero bo no por kambia. Awe Dios ke transformá, e ke liberá, e ke proklamá un aña agradabel. Bin eksperenshá awe mainta. E maravianan di Dios den e tempel di maravia awe mainta, e tempel di miracle temple awe mainta. Oh God, I bless your name. Dios bendicia su nomber awe mainta. Y riba dushi mainta aki, si, djadomingo awe nos bibando dia diesinku, si, diesinku di mart. Ey, nos ta di mitar di mart caba, imagina bo. Diesinku di mart aña binti binti seis, den nomber dje úniko Dios berdadero, e gran Elohim, esun poderoso den bataya, esun invencibel Dios, omnipotente Dios, Dios di milager, Dios di kosnan sobrenatural. Den nomber di e Dios di diosnan, Señor di señornan, e Dios magnífiko, the miracle working God, the mighty God, the all knowing God, the all present God, awe mei nomber dje úniko Dios, e gran Elohim, gran Yahweh. Mi ta saluda bo awe meinta, ki invita bo bin eksperensha awe meinta Su poder, bin eksperensha Su poder pa salba, pa sana, pa transforma bidanan, pa kambia sirkunstansha, pa kalma tormentanan, o pa kura heridanan inkurabel awe meinta, pa sana malesanan ku no por kura awe meinta, pa kambia karakternan ku hende por kambia den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Jesucristo nos Señor, e revelashon, ora Dios ta revelá su mes na hende i mustra ku e ta Dios interesá den bo bienestar, Den bo felisidat, den bo goso, den un bida abundante den e bida aki. Esun ku a bisa, E enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. I bo ta hòrta, bo ta mata, bo ta destruí kisas awemente bo famia, bo yunan, bo kas, bo pas, bo goso, bo alegria, bo relashon ku Dios, bo finan. Kiko ta destruí awemente i bo mester òf ta hòrta awemente? Oh, pero Señor bisa bo meinta, Ma bin, pa mi destruí e obranan dje enemigu i duna bo bida, i bida na abundansia. Pabia anto no ta palabra bida i bida abundante. So bida real ta bida eterno. Pero mi manda bo tambe den e bida aki un bida abundante. E ta bay cambia bo lamento, bo tristesa den goso. Bo bay, oh, e ta bay cambia bo mente, bo pobresa, bo miseria den un bida abundante. Awe mi ta bin smak, bin confia Dios. Tur hende cu awe bisa, Señor, mi tin mester di un milager den cua area di bida. Test Dios purba te cu un chens cu Señor awe meinta. Bin purba y mira, purba y smak cu Dios ta real. Mira cu den e tempel di milager awe meinta algo no ta bay cambia den bo. Tin un momento bo ta bay sinti cu algo a cambia den bo. Segun bo ta tende palabra di Dios akinan na distancia e yu ey, e pareha, e ex ey, e circunstancia lo cambia den e nomber di Jesus. Si bo tin fe pa kere Dios awe, lo bo mira e obranan di Dios manifestá den bo. Dios bendishoná bo awe meinta. Oh yes, Lord. Bo presencia, Señor, ta trese den. Den Jesucristo nos Señor, ora Dios ta revela i mustra ku e ta e Dios ku ta stima, e Dios di kompashon, e Dios ku ta komprondé, e Dios ku ta kura heridanan, e Dios ku ta hasi paralítikonan kamna, e Dios ku hasi siegunan mira, ora Dios ta manifestá den e personahe, den kurpa, korporalmente Jesucristo nos Señor, i mustra ku ta e Dios ku ta stima, ku por mustra kompashon, ku a kura leprosonan, ku a saka demonio for di muchanan. Ku a restourá famia, esun ku a restourá bidanan, futuro di hende, pa mustra bo ku Dios real ta hasi un kambio den e bida aki. I kuantu bia despues ku nan a haña milagernan a sigui Hesus, pasobra no a bisa bo, Pa e motibu aki mi a lanta bo, mi a permití sirkunstansha di bia pa mi demostrá mi poder den bo, mi poder pa restourá, pa sana, pa salba, pa hustifiká, pa koregí. I atraves di bo, ora nan mira e milagro ku mi a hasi den bo, e nòmber di Dios lo ta proklamá i glorifiká. O Tata, mi ta alabá bo awe meinta, e meinta maravioso aki. Den nòmber dje Spiritu Santu, e Spiritu di Dios awe meinta. E poder ku ora sus ta bai di mi ta bin, mi ta bin bek serka bo stan, ma mi ta manifest'é bek spiritualmente, no korporalmente, no den kurpo, ma den e spiritu. I lo mi ta ku boso tur dia den e fin di mundu. Lo mi ta, by the way, lo mi ta den bosnan. Anto el a bisa e disipelnan, Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bini riba boso. I e palabra i e promesa ta asina nos tambe, ku nos lo risibí poder. Pasobra den e ora di poder awe mainta, mi ta invitá bo na ministerio ora di poder. Bin eksperenshá e poder di Dios. Bin eksperenshá poder ku ta obra milagro, ku ta obra transformashon. Mira kuantu bida a wòrdu transformá den e lugá aki. Bisa mi ku no ta milagro esaki ta, ku Dios ainda ta obra milagro. Mira kuantu famianan restourá. Mira kuantu hende desesperá awe ku speransa renobá. Hende ku portanan a sera awe ta kana den bida abundante. Bin smak bo tambe mi puru babe mainta The God of Miracles den lugá aki. Dios bendishoná bo. Ku un dia bendishoná i kuminsá bo siman den e presensha di Dios. Kere mi awe mainta tur si di bèrdat. Beibel ta bisa nos esun Ku tin fe, bo tin di kere. Hebreo djesun ta papia di e e e lista di hòmber i muhernan di fe ku a pasa kos, ma despues Señor ta intervení den nan bida. Tende Señor aki, esun ku ta bini serka Señor, ta bini awe mei noso, bo tin di kere ku Dios ta, ku Dios ta Dios, ku e ta todopoderoso, ku e tin poder i ku e ta rekompensá esnan ku busk'é. Mi ta puntra bo awe mei, ta habri bo Beibel. Wak hopi dje historianan kaminda hende a bin tur, kaminda hende a bin serka Señor ku un situashon difísil, ku un situashon kompliká, un situashon ku no ta tin speransa mas, un situashon kaminda únikamente un milager, palabra ku bo ta tende únikamente un milager, bo a tende dòkter bis'é, bo a tende sikólogo bis'é, bo a tende huesnan bis'é, bo a tende hende bis'é, únikamente un milager. Kuantu biaha nan a bin serka Hesus? Kai na rudia su dilanti. Bisa Señor i adora bisa Señor, tene kompashon di mi, tene miserikordia di mi, tene duele di mi, o Dios. I nan a kont'é kua ta e historia. Kua bia bo a mira nan kai na rudia dilanti Hesus asina ei? I Hesus a bisa den aki, No, mi no ta hasi e milager ei. Oh, mi ke bisa bo, ta e mesun Dios bini den su presensia awe meinta. I ta bai un diferensha marká den bo bida awe meinta. Mi ke invitá bo eksperenshá ku Dios ta real, ku ainda e ta den e business di miracle working. Ainda e den negoshi di transformá bidanan. Ainda e ten den negoshi di kibra kadena si bo liber di bo pasado. Ainda den e negoshi di restaurashon kompleto, transformá bo den e hende ku bo a deseá. E den negoshi di hasi bo un kreatura kompletamente. No importa kon total loss bo bida ta. No importa kon total loss, kuantu sla baña den e bida aki. No importa kon kibrá bo ta awe meinta, di kuantu banda outo a machiká bo, kos a machiká bo djariba, djabou. No importa si dump truck a kibra tur kos, trailer a dal tur kos, e kibra e auto completamente, kibra bo bida comple, bo reputacion, bo nomber, bo dignidad, bo salud, kico ta kibra completamente den bo awe-mente? Bo te Dios a kla bisa bo, mi ta kla pa haci bo un creatura completamente nobo awe-mente. Pasobra si bo ta den Cristo un creatura nobo. Anybody who needs a miracle. Trust God, have faith in God. Awe mende bo fe lo salba bo. Bo fe, awe si no gana bisa bo, mi yu, bo fe a sana bo. Awe tin gana bisa bo, mi yu, bo fe a cambia circunstancianan. Bo fe a haci bo liber. Bo fe a haci bo yu liber. Bo fe a restourá bo matrimonio, pasobra fe ta e yabi den e man dje Yu di Dios, den man dje kreyente awe mainta pa habri, pa unlock bentana di shelu i risibí blessings ku Musa unda buta. Riba e mainta di fe aki, e mainta di milager aki, bini e tèmpel di maravianan. Bo ta den e ora di poder i kla pa eksperensiá djis aki rato en persona, ora, dos ora di poder. Di manifestacion di poder di Dios. Y mi ke invita bo pa bo ta presente en person. So caminda dos of tres reuni, Palabra di Dios ta bisa, lo mi ta mei mei di nan. Y caminda e Spiritu di Dios ta, tin libertad. Esun cu yu haci liber, lo ta liber di berdad. Bo ta invita bo e mente, bo ta den e ora di poder. Mi ta bo sirvidor, evangelista, mensahero, predicador. Ministro dje Evangelio, ministrador, sirbidó dje Evangelio. P'esaki ta nos yamada awe mainta, pa ministrá Evangelio komo evangelista. I nos pidi Señor ku nos ke kumpli kabalmente ku e yamada ei. I den e yamada El duna nos outoridat pa saka demonio, Pa papia palabranan den su nomber ku lo no bolbe bek bashí. Awe le papia liberashon, le papia sanashon, le papia lagrimanan seká. Oh, le papia wemainta portanan habrí, le papia awa kambiá den biña. Si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios awemainta. Pero bo mira e gloria di Dios manera e siego e Señor ne bai Siloam. Bai e lugá ku mi no manda bo awemainta. E di bai Siloam, e di bai serka saserdote awemainta. Mi ta bo sirbidó Aisha Licene awemainta, kompañá pa intersesornan ku ta kla pa hasi orashon ku bo awemainta, apesar ku no por yega, pero mester di intervenshon, mester di Dios. Señor, mi tin mester di, mi mester di un milagro awemainta, pero bo no por yega. Bo ningun sirkunstansha pa abo mi kifita bo meinta yama den fe e numbernan tres bia ocho sero un binti of e number ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Spiritu di Dios ta den lugar ki bo meinta. There's a spirit of miracle working in this place. Come, bin experienci'e, bin bin sinti un movemento awe meinta. Bo ta bai sinti'e den e nomber di Jesus. You're gonna feel it in the name of Jesus. Oh Dios, Bo presencia ta tur cos, Señor. Oh Lord, we need miracle. Oh Spiritu Santo di Dios, sea bon bini. Sea bon bini. Bin touch e zòm di su bistí awe mainta. Kuantu bia hende ku a kere si mi touch e zòm di su bistí, mi yega kaminda e ta dis touch e lo mi ta saná. Bin awe mainta dis un palabra, tende un otro kreyente fiel aki, un hòmber, Señor di bo fe ta grandi. E di, Señor, papia un palabra so i mi sirbidó lo bira bon. Papia un palabra so mi yu lo ta ok. Awe meinte mi ke bo eksperenshia e poder di e palabra di Dios. I ora un hòmber, un siervo di Dios bisa, Señor usa mi, papia atraves di mi, ministra atraves di mi, kere mi Dios su palabra lo no bolbe bèk bashí sin kumpli e propósito kual el a mand'é. Mi ke invitá bo awe meinta, Banda di skucha, tende, prepará pa eksperenshá un meinta maravioso awe meinta. Ke tema? Mi tin mester di intervenshon di Dios. Mi tin mester di un milager. Señor, mi tin mester di bo yudansa. Lo mi halsa mi wowo n'e seru i no mi yudansa ta bin. Mi ke invitá abo awe meinta bisti bo paña na momentonan aki. Rush bo bini. Nos na kaya Kolonel Kai Winkel number 30. Bo ta kore for di Gosieweg pa Marinier Kazerne na Suffisant. Prome ku yega Marinier Kazerne bo ta drenta na man drechi binga den e prome edifisio awe meinta. Hopi tin un sita pa awe meinta eksperensha e poder di Dios. Bo tambe join i eksperensha e Dios ku ta obra maravianan ketu bai. Te Dios di Abraham, te Dios ku a habri laman kòrá, te Dios ku a multipliká pan i piská, te Dios si bo ta sirbi. Ora Dios ta revelá den Jesucristo, nos konosé ki klase di Dios ku ta intervení den e bida aki. Duna bo shen bia mas tantu den siglo ku ta bini, bida eterno. E ta drecha situashon. Na kua ta situashon awe meinta? Libertad. Oh, obviamente mester di libertad, obviamente bin. Bo tin mester di portanan hòrdu habrí, oportunidatnan bin obviamente. Bo tin mester lanta bo fe dje bou, bo ta kibrá. Bo mester di un palabra pa restourá bo alma, bo ser, bo kurpa, bo soñonan. Bin awe mainta, esaki ta minister Ora di Poder. E movementu di momento habrí pa tur hende. Un bia mas, tur hende ta bon bini. Tur hende ta bon bini, no ta importá bo religion, denominashon, bo no mester ta Adventista di shete dia, ni katóliko. Metodista, Pentecostal, Baptist, nos no ta distinguí, nos no ta separá religion for di otro, tur hende ta welkom. Pasobra Señor a bin pa buska esnan ku ta pèrdí. MT puntra pa mi kua religion, di ki rasa, ki koló, ki status soshal, bo tin plaka òf no, tur hende ta bon bini awe meinta bin eksperenshia e poder di Dios pa salba. P'esei evangelio mester bai. P'esei Dios ta yama ministerio manera esaki pa basha bao bareranan ku ta stroba evangelio. Banera di nòmbernan, denominashonnan, kos ku bo tene nòmbernan su hende ta kore. Bo tene nòmbernan su hende ta alehá. No, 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 mi ke ta kiko, mi ke ta pentekostal, mi ke ta atventista, mi ke ta sigui. No, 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 nos preka Kristu i e krusifiká. E poder di Dios pa salba i transformá den e bida aki. Awe di kurason mi ke invitá bo tur ku ke mira man di Dios. Bo ke mira e gloria di Dios ba. Bo ke mira manifestacion di poder di Dios den bo bida, confia Dios awe-mente, purba cu Señor. Bo no tin nada di perde. Bo no tin nada di perde cu Señor. Hende cu e caso ta perdi caba cu eyfo, bo no tin niun salida. Di como no ta purba cu Señor? Bo a bay tur caminda caba. Mi ta pensa cu esnan ca bay tur caminda caba y e caso aparentemente perdi. Awe-mente, di kico bo ta perde? Dor di teke un chèns purba ku Hesus, i lo bo smak i sa ke ta bon. Dios bendishoná bo awemente. Pensan ku no por yega bo awemente, pero mester dje milager aki un bia mas. Mi ta pone na bo disposishon e numeronan di orashon awemente, tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti, i e number tres bia ocho sero un binti i e number ocho seis ocho. 88 91 ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. P'esnan selebrando cumpleaños awe meinta, Dios bendiciona bo cu bida, cu salud, cu abundancia y haci tur cos prospera. De berdad nos desea bo un aña di cos tan bon, un aña di cu Dios ta bay duna bo bek si enemigo a horta for di bo, bo gozo, bo paz, bo alegria. Oh, ku Dios restaurá bo e meinta. P'esnan deskonsolá i tristu. Esnan deprimí awemente, esnan bou di lágrima pa kualke motibu òf sin motibu, bo ta di sinti bo down. Ku e man di Dios ku ta kambia sirkunstansha, esun ku ta kambia lamento den baile i goso, esun ku a bisa mi a kolektá bo lágrimanan den mi butishi, esun ku por restorá bo goso, bo bida. Bo propósito, bo soñonan awe meinta. Ku e Dios e konsolá bo awe meinta. Bo a tene mester di un milagro di konsuelo awe meinta. Bo ta yora i nada a stòp bo di yora. Bo ta down den un pos di depreshon, soledat, tristesa. Ku nada no a kambia, pero awe meinta Señor ke saka bo. E ke hasi milagre saka bo for dje pos ei, pone bo pia riba baranka, duna bo un kantika nobo pa bo deklará el hasi mi liber di bèrdat. Pasobra esun ku yo hasi liber ta liber di bèrdat. Esnan tumbá abou, luchando ku visio, ku kadena, ku ataduranan, mará na karakter, bo bisa, Señor, ken por kambia mi? Awe mi ke bisa bo, Si Cristo no cambia bo bida, ta ken bo ke pa cambi'é? Si e no cambia bo bida, pero awe ke bay bisa mi ke cambia, mi ke interveni, na mi chance. Na mi cambia, un ta simplemente, bo tin busca mi si pa pa un milager, pero e e e e situacion ta un un chance pa mi haci mi obra completo den bo. Si mi ke haci mas cu e milager di sana bo cambia bo circunstancianan, mi ke revela bo ken mi ta. Mi ke revelá mi mes komo bo Salbador, so bo hustifiká bo, salbá bo, duna bo e don di bida eterna, o presentá bo hustu, limpi dilanti di e di e Tata. Tata, mi ta labá bo awe-meinta. Bo sta luchando den kualkier tormenta, kualkier bi, den kualkier krisis awe-meinta. Den bo matrimonio kosnan ta kompletamente kompliká. O kos bo ta kologá na un hilo, e matrimonio kologá na un hilo fini asina aki. Kasnan kaminda yunan a rebeliá, situashon ta ferfel, hopi tenshon, hopi krísis. Kaminda awe tin krísis finansiero, mi ke pa bo sa, krísis ekonómiko, krísis emoshonal, tur hende awe bo ta totalmente kibrá. Ah, loke e ex a hasi, loke hende a hasi tin bo totalmente destrosá. Bo no ta mira e mas, bo no ta mira salida mas. Pero awe meinta Dios ke hasi un diferen, e ke hasi un delta den bo bida. Mi ke invitá bo awe meinta na un meinta di orashon di poder ku e mensahe titulá, Mi tin mester di un milager. I ora bo bisa Hesus e palabra ei, mi ke bisa bo, esei palabra ei le no pasa bo forbei. Si awe bo tin e fe sufisiente pa kere Dios i bini den su presensia, e Dios, e palabra di Dios ta bisa nan a hinsa kara busk'é i ningun di nan a keda desapuntá. Lo bo no keda desapuntá awe meinta. Lo bo sali fortifiká abo ku ta débil. E débil lo bisa, Mi ta fuerte. E tristu bisa, Mi a wòrdu konsolá. Esun mará na kadena bisa, Awor mi ta liber. Esun ku bo bisa, Oh, mi tabata pèrdí, riba tur kos, ma awor mi ta salbá. Oh, mi tabata hundiendo, pero awor e man di Dios a lanta mi. Oh, mi ke, mi ke bo tambe eksperenshá e mete maravia aki. Bin, e poder di e presensia di Dios awe meinta. Garantisá, no pa hende. Pasobra el a bisa e leprosonan, Bai mustra boso mes. E di, Sentando ku Señor tene miserikòrdia di nos, Señor di, Bai mustra boso mes na saserdote. I na kaminda, skucha bon, na kaminda ya nan a bira bon kaba. Keme ora nan yega seka saserdote, seka e predikador, ya Dios a obra e milager kaba awe mente. Esei ta fe. Señor ta kla pa obra un milager awe mente. Si bo tin e fe, lo bo mira e gloria di Dios. Ta p'esei Beibel bisa, Sin fe bo no por agradá Dios. Pero fe ta mas ku un palabra bashí di bisa, Señor, mi ta kere. Ta ora e hòmber a bai Siloam. Ta ora Abraham a sali di su tera. Ta ora e muher a tòch e zòm. Fe berdadero ta kompañá pa un akshon òf un obra di fe. Ta p'esei Beibel bisa fe sin obra di fe ta morto. Básikamente no ta ni fe. Ta ora e disipelnan a disidí di Hesus ku nan ban den awa mas hundu, ta ora nan bai den awa mas lundu. Ke mende tin un akshon di fe ku Dios ta rekompensá pasobra e ta fiel. I awe wende bo akshon di fe, sali bo kas bai kaminda Señor a manda bo, bin den Siloama aki awe mente. E lugá di diferensha i mira man di Dios. I tuma nota. Tuma nota, reserv'é. Kuminsando siman di bintinuebe, ta apenas dos siman for dje wòrds, e ta kuminsá anochi. Bintinuebe, siman di bintinuebe pa kuater i sinku. Fin dje luna aki, Siman Santu, Siman Mayó. E aña aki titulá Pa Medio Su Heridanan Kompletamente Restaurá. Nos sali for sali for di un seminario titulá Soltera pero Kompleto. Mi ke bisa bo Dios ta bai restaurá, Dios ta bai pa medio di su heridanan Dios ta bai restaurá tur kos den bo bida. Bo ta kla pa bo famia wòrdu restaurá? Di kurason bo ke bira Dios restaurá bo soñonan, restaurá bo balor, bo dignidat, restaurá bo goso, bo propósito, bo yamada. Bo ke mira Dios restaurá bo finansa, bo ke mira Dios restaurá bo salbashon, restaurá bo relashon ku Dios, bo konekshon ku Dios, duna bo e don di bida eterna. Oh, bo ke mira Dios sana bo heridanan, pasobra pa medio di su heridanan bo ke ta kurá, bo ke ta kompleto. Bo sa kuantu bes Hesus bisa hende, no unu ke bo ke ta saná, bo ke ta kurá, bo ke ta kompleto, pasobra ora Dios kura no. Ora Dios intervení, e ta hasi un trabou kompleto. Ora e sana, e sana bo emoshonalmente, sana bo físikamente, sana bo spiritualmente, sana bo relashonnan, sana bo soshalmente. E ta hasi un trabou kompleto den bo mente. Are you ready? Pues reservá siman santu kuminsando djadumingu anochi dia bintinuebe, un siman di maravia, un siman di transformashon, Un siman ku Dios lo hasi bo kompleto, lo bo sali bisa, Mi falta nèt, nèt nada, pasobra e tèks ta bisa nos ta kompleto den Kristu. Get ready to be healed. Get ready for your miracle. Get ready to be healed in His wounds. Be ready. Because of pa medio su enfermedatnan nos ei prepará pa segun e ta bira nada bo bira algu. O segun e ta wòrdu kibrá abo wòrdu restourá. Segun e ta wòrdu bira Dios ta bira kara for di dje, Dios ta bira kara den bo direkshon. O mi ke bisa bo segun e Tata ta pordoná, Tata pordoná sa kinan ta hasi, bo ta risibí pordon, miserikòrdia i grasia. Ei reservá siman santu e aña aki. Pa medio di su heridanan kompletamente restaurá. Dikon bo ke keda i bida amargá, frustrá, bashí, miserabel ei? Ora Dios ofresé bo bida abundante, bin smak awe mainta. Dios bendishoná. I pa tur sirkunstansia awe mainta ke Dios intervení, e Dios fiel rospondé na bo grito awe mainta. Mi ta da bo historia ku bo spera awe mainta, segun bo ta na kaminda. Mi ta da bo un historia di milagro e mente invita bo e mesun accion di e dama aki. Un muher cu Jesus haciendo un milagro den milagro. E ta bay pa haci milagro di sana e yu homber di Jairo of e yu muhe di Jairo, un siervo di Señor. Den e buki di San Marco nos ta ora ey bo tin e historia aki na caminda pa bay sana yu di e. Di Jairo aki un muhé ku diesdos aña largu a sufri un derame di sanger. Ken awe mi ta sangrando pa hopi tempu kaba? Ken ta sintiendo bo ta na bida pero bo ta muriendo? Ken awe meinta bo matrimonio, bo yu, bo speransa, bo soñonan emocionalmente ta muriendo? Ken awe meinta? Anto Bijbel di bisa bo el a bai tur caminda, el a sufri masha tanto, el a bai tur dokter, tur caminda, gasta tur loke tin, e ta plan bari. Niun hende por a yud'é, el a bira cos a bira pió. Ken awe meinta bo ta den un caminda ke mende niun hende por yuda bo? O ken ku bo a puntra bai un no? Unda ku bo bai bo tende mi mes tin mester di yudansa. O kisa bo ta un ku den pasado a yuda otronan, bo a lanta otronan, bo a konsolá otronan, bo a duna man na otronan, pero awor serka ken abo ta bai? Bo tin mester di Dios. O bo a predica evangelio na otronan, pero awe bo mes mester di un touch di healing, un touch di restauracion, un touch di speransa. Bo e meinta cu ken mi ta papia? E muher a sufri bira pio. Pero Bijbel ta bisa nos, ora el a tende tocante di Jesus. El a tende ku Hesus ta na kaminda. E di, M'a tende ku Hesus ta na kaminda pa bai hasi un milager. Ora el a tende di Hesus, e poder di Hesus, sevemente mi ke bo tambe bin tende di Hesus. Si ta e mesun Hesus bo di tende di dje awe, esun ku e muher ki a tende di dje. El a aserk'é den e multitut. Bo a ripará? Tur el a, e di, el a aserk'é den multitut. Pasobra i el a pa touch e na su mantel, e di, Wak, si mi por yega serka Hesus. Esaki ta su konvikshon, su fe, su seguridat. E di, Wak, si mi yega serka Hesus i si mi touch su paña, lo mi bira bon. Esaki ta fe. Fe ta mi ta bai den e seguridat ku si mi touch awe, e papia den mi direkshon, lo mi ta saná. Awe mi bo fe ta eksigí bo sali bo bin kaminda bo Señor ta awe mainta. E ta den e tèmpel di milager ki awe mainta. Bin den su presensia. E alabansa ki yama su presensia. Alabansa yama su presensia. Bin awe mainta. Manera muher ke esaki ta bo akshon di fe. I e akshon di fe aki Señor no ta menospresiá. Pasobra el a touch Señor i mes ora su derame a stop i el a sinti den su kurpa ke el a kura di su aflikshon. Jesus ta puntra, Ken a mishi ku mi? Ken tin bisitu milagro e meinta? Ken ke eksperenshá mi poder? O, e di, bo sa dikon? Pasobra mi a sinti ku poder a sali fo'i mi. Ken a mishi ku mi? Pasobra mi a sinti poder sali for di mi, Hesus ta bisa awe meinta. Yahweh e ke poder flui i touch bo i lanta bo. Anto e muhe spantá a bis'é, Ami, Señor. I el a kont'é henter e bèrdat. I Señor a bis'é, Mi yu, wak e vòg òrdu bon. I awe esaki Dios hasi pa bo tambe. I ta p'esei hopi nos no ta e milager, pasobra loke Dios ke duna bo si rene bo fe a salba bo. Bo fe a salba bo. Salba bo di perdishon. Salba bo di morto. Salbashon ku bin salbashon di piká. Pasobra e sangramentu, dramamentu di sanger ta simbolo di piká tambe. Bo fe a salba bo di piká, di kondenashon, di morto eterno. Bai na pas, ok, i sea kurá di bo aflikshon. Dios ta salba i despues sana. Ta p'esei el bisa awe, No tin ningun ku buska Señor ta risibí den e bida aki bendishonnan den siglo ku ta bini, bida eterno. Awe mente bin toche. Awe mente sa. Señor tabata sa di su poder a sali fo'i mi. Señor ke pa awe mente poder sali for di dje, flui den bo direkshon. Si bo ta kere, si bo tin fe awe mente. Bo tambe lo mira e gloria di Dios. Manera tende, abo bo tende ku Hesus ta kinan tòg? Bo no tende su presensia ta kinan awe mainta? Bo no skucha testimonionan di manifestashon di su poder? Wèl, awe mainta bo tambe yega ku fe, bin tòch e zòm di su bistí i eksperenshá kon sangramentu lo para den bo bida awe mainta. Ken awe mi ta sangrando? Ken pa hopi aña bo a bai tur kaminda, bo no tin niun speransa mas? Tek un chèns ku Hesus awe mainta. Purba ku Hesus awe mainta. Purba den e kas di milagro awe mainta. Eksperenshá su poder. Ku Dios bendishoná bo awe mainta. Ku e Dios ta rekompensá esun ku ta busk'é, rekompensá bo búskeda awe mainta. Dios bendishoná bo awe mainta. Mighty warrior, miracle working God, hasié awe mainta, Señor. Sí, hasié, Señor, awe mainta. Do it, Lord. Do it, Lord. Awe mainta hasié, Señor. Nos ku alabansa aki di bisa, Do it, Lord. Hasié awe mainta, Señor. Just welcome this great work. Oh yes God, do it God. Dios bendiciona bo un bia mas. Pesnan cu ki experiencia, cu tin mester di un milagro den bo salud, den bo finansa, den cu area di bida bo meinta, spiritualmente. Pero bo no por yega pa abo bo meinta yama den fe, dos humannan di fe bo meinta, tres bia ocho sero un binti. Of e number ocho seis ocho, ochenta ocho nobenta i un. Obviamente do it Lord. Do it Lord. Do a miracle today. Do it Lord. Oh, there's so many need healing today, Lord. Many need a touch from you, Lord. Do it, Lord. Many need deliverance. Do it, Lord. Many need a touch for you from you. Do it, Lord. Many need deliverance. Do it, Lord. Marriage is breaking apart, Lord. They need you. Do it, Lord. There's somebody that went far, Lord, that needs a touch from you. Do it, Lord. Oh, do it, Lord. Oh, there's a prodigal son that needs a touch of healing, of deliverance, God. Do it, God. Do it, God. God's gonna do it today. If you have faith, you will see. Si bo tin fe, awe lo mira e gloria di Dios. Dios no ta recompensa desobediencia. E ta recompensa fe, we meinta. E ta bo no por agrada Dios den desobediencia, we meinta. Oh, purba Dios, we meinta, cu Dios ta fiel. Dios ta fiel. Do it, Lord. Do it, Lord. Touch, Lord. Heal, deliver, Lord. Set the captive free, my God, my God, at this very moment. Oh, Lord, bring healing. Bring deliverance, bring salvation, justification, bring righteousness, bring holiness, Lord. Intervene, God. Set the captive free today, Lord. There are many that are bound, Lord, but do it today, Lord. Oh, use me today as your instrument to set men free. Oh, God, I'm ready. Do it again, God. Spirit the living God, do it again. Do it, Lord. I remain the big experience share. For God is going to do it again. He's going to do it again. He's going to do it again. E ta bolbe haci'e. E ta bolbe haci'e awe mainta. Lanta biba bo fe awe mainta. Un hende cu a sirbi Señor den pasado. Pero cosnan a broa na caminda. Cosnan a para. Pero Dios kier restaura bo un biaha mas atrobe. He's going to do it again. A purba bo mes, pero bo no por. Oh Señor, do it. You're safe when you tell him yes. You're blessed when you tell him yes. You want to lift up your voice and tell the Lord, yes. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Somebody tell him yes. Oh, yes. Yeah, Jesus. I need you to do it, Lord. Somebody tell him yes. Because he reigns. You want to allow Jesus to take over your life, to take over your home, to take over your mind. Whatever you need from me, Jesus. Whatever you ask of me, Jesus. Oh, I tell you, yeah. Oh, do it, yeah. Do it, do it, do it, do it. Oh, do it, do. Do it, do it, Lord. Yeah. Somebody give him praise. Somebody give him praise. You ought to give him glory. My God, my God, come on. My God. You said I am the vine, my father, the vine dresser. Abide in me, and I in you. You said I am the vine, we are the branches. See, I will never leave you. You will never leave me. Come on. Say you will never leave me. Come on, church. You will never leave me. Come on, you will never leave me. You will never leave. Oh, you will never leave me. You will never leave me. God, you will never leave me. Oh, you will never leave. You said I am the vine. We are Dios bendishoná bo mainta. So ku na momento nos pasa pe salve mainta. Awe transformá, denominá e Temple of Miracle. Si awe mainta bo ta e persona ei den bo salú, den bo famia, den bo relashonnan. Bo mester di e man di Dios intervení. Bo mester di orashon. Solamente un milager lo kambia e ex, kambia e yu, kambia e sirkunstanshanan, para e sufrimentu, para e sangramentu, para e bleeding. Oh, awe unikamente un milager por saka bo for di pos ku bo por ta den, di depreshon, di soledat. Awe mainta ora tur otro a baha kabes, psikolog, psikiater, hende, abogado, wes, enfin. Ken a baha kabes bisa, Mi no por yuda bo mas. Esnan ku den pasado bo bai seka dje. Ku lo a bisa bo, a tu man aki, mi a bisa bo, e biaha si nos un por yuda bo. You need Jesus. Mi fe ta bai mei inte esun ku a bisa bo, Akaso tin algu imposibel pa Jehová? I den pasado ora nan a bis'é, Señor, kai na rudia su dilanti, rog'é, suplik'é, Señor, mi ta bisa di un milager. Tene kompashon di mi, no a pasa nan forbei. Bin awe mente, bin trese bo karga. Trese bo situashon. Trese situashon ku tin bo ta yora, ku tin bo kibrá, ku tin banda desesperashon, frustrashon. E situashon ku awe ta hasi bo sinti ku no tin sentido mas, ku bo no tin salida p'e. Desesperashon bo te bou bo no sa kon lanta. Awe bisa Señor, do it Lord, abo hasié. Manera muher a 12 a bai tur caminda boso tur yudansa pero nada un funciona take un chance cu Señor awe meinta bin cu fe ke seguridad haci loke Señor a manda bo so fe ta nifica tambe haci loke Dios a manda bo y awe di bai mustra bo mes Mi sacerdote. Bai seke mi instrumento, mi predicador, mi ministro dje evangelio, su ta mini, cu ta sirbi evangelio. Bai seke Romay Sene y e team na Radio Delta, den e sala di milager, y lo mi mustra bo maravianan awe mainta. P'esei si bo binta bo ta cansa y carga, bo tin mester di counseling, bo tin mester pa nos papia haci oracion poderoso cu bo bin. Bo por solisitá tambe afsprak pa despues di sirvishi. Na final nos habri e kuartonan di konseheria i bo ta drenta i palabranan, konseho, kosnan práktiko pa di bèrdat afektá bo, kambia bo sirkunstanshanan. God bless you, Dios bendishoná bo awe-meinta. Kere Dios awe-meinta i mira ku Dios ta fiel. Purba Señor i mira ku Dios no ta faya. He still the miracle working God. He's still the one that sets the captive free. He can still heal your wounds. There's a balm of Gilead. He's still able. God is still able. And He's going to do it today. If you would believe, you will see the glory the works of God manifest in your life today. Come as you are and receive your blessing, receive your miracle, you see, receive your deliverance in the mighty name of Jesus. Nos ta invitá bo, Dios bendishoná bo. Bo tin algun minuut mas pena ku no por yega para mi Señor ta mi. Mi tin mester di bo intervenshon. Mi mester pa bo hasi algu maravioso den mi bida. Hasié, Señor. Yama e number awe minda tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti yama awe meinta. Señor bai intervení poderoso, poderoso, maraviosamente awe meinta. God bless you. God, Dios intervení. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it one more time. Ripiti bo azan den lugar ki awe meinta, Señor. Dios bendiciona. Nos vamos besala awe meinta. Spero bo na camino pa ricibi bo blessing awe meinta. God bless you. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There Everybody singing now. Say you are Elohim, yeah. Roma, Doma, Roma, Koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now.